Hadirin, terimalah salam hormat dari Sekaa Gong Sanggar Seni Titibah Duta Kabupaten Badung. Hadirin penonton, pecinta dan pengamat seni, pada kesempatan yang berbahagia ini, Sanggar Seni Titibah akan mempersembahkan Utsawa Arja Klasik dengan judul Dempu Awang. Raden Semarajaya, putra Raja Kauripan, mendapat pawisik dewata bahwa jodohnya ada di suatu kerajaan yang diibaratkan seperti bunga cempaka. Dalam pencariannya, Raden Mantri akan berubah menjadi seekor kera putih. Betul saja, dalam pencarian itu menyeberangi lautan saat para nelayan menunjukkan kerajaan yang diibaratkan sebagai bunga cempaka adalah Kerajaan Dal. Saat itu Raden Mantri berubah menjadi seekor kera putih yang bernama Dempu Awang. Dempu Awang meminta agar dia dijual di pasar Kerajaan Dal. Sementara itu, Diah Agramanik di Kerajaan Dal bersikeras memohon kepada Ibu Suri agar dicarikan seekor kera putih yang bisa bicara seperti manusia sebagai teman bermainnya. Ibu Suri berhasil mendapatkan seekor kera putih yang bernama Dempu Awang. Sejak itu, Diah Agramanik sangat berubah. Ke mana-mana selalu bersama Dempu Awang. Semakin lama, Dempu Awang semakin akrab, bahkan semakin berani kepada Raden Galuh. Di lain pihak, Prabu Metaun bermaksud meminang Raden Galuh Dal untuk dijadikan istri. Sesampai di Dal, betapa kecewanya Prabu Metaun melihat Raden Galuh bersama seekor kera. Karena kecewa, Prabu Metaun marah dan ingin membunuh si kera dan meminta pertanggungjawaban kepada Ibu Suri. Ibu Suri marah dan menyeret Dempu Awang dari kamar Raden Galuh untuk dibunuh. Nah, bagaimana di akhir kisahnya? Apakah si kera Dempu Awang akan terbunuh? Mari kita saksikan Arja Klasik Dempu Awang bersama Sanggar Seni Titibah, Banjar Teguhan, Desa Punggul, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Naskah sutradara I Gusti Made Sumadi, S.Ag., koordinator I Gusti Ngurah Dwi Kurniasa, pembina I Gusti Made Sumadi, Anak Agung Oka Susilawati, penata tabuh I Wayan Gitanjaya, I Wayan Suarnawan, S.Sn., penanggung jawab Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Listibya Kabupaten Badung, Listibya Kecamatan Abiansemal, Perbekel Desa Punggul, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Hadirin, inilah persembahan dari Sanggar Seni Titibah Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. Thank you. Ngiring sapamedal Ida Dwagung Istri sané. mawayangan ring anggan Ida. Nika ten mawinan rasa enak titiang ayah. Yéning udah koné tiang ngemel-mel dini ka padidian. Paling becik mangkin Ida Dwagung Istri Taminé. Mangda wénten tunasin titiang bebaosan. Ih, Déwa Ratu. Ratu Dwagung Istri Palungguh Cokor I Déwa. Riantukan sampun unggal acara, Ida Sang Hyang Kertangga Dipati. Titiang sampun citranggana, nabdang sang medal Palungguh Cokor I Déwa. Durusang maungu, Ratu. Dini lakon dini. Dini lakon. Dini, dini tadi. Dini nak ada ditu, ada ditu. Dini, dini. Ah, balik, balik, balik. Bapak aja. Kena. Balik dah, dah, balik, balik. Sapunika sané makawinan, iraga nénten dados bima. Napi malih wénten sané kabaos sastra sara samuscaya. Sapunika taler sastra sarwa dresta sané kalintang mautama. iriki ring jagaté. Sakéwanten purun titiang ngojah pikayun Ida Déwagung Istri. Yan ngirgamayang tiang, waluya surya katikep déning méga. Mawastu malih jenar, malih ocem. Yéning titiang dados sauningan, Ratu, wénten napi? Inggih titiang, Ratu. Sampunang sumadia, Palungguh Cokor I Déwa, ring pangubaktin titiang, Ratu. Kamulan patut, Ratu, punika wantah swadarman titiang, tawang jero ring inggil Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti patut, Ratu, metu saking manah titiang sané sujati. Napi jagi baosang Ratu mangkin, Ratu? Titiang sampun sayaga miragi baos Palungguh Cokor I Déwa. Tan sida Napi jagi kagem Palungguh Cokor I Déwa ring déwék titiang? Tan prasida, Ratu. Saking samitan titiang sampun uning. Santukan saking alit titiang sampun ngemban Palungguh Cokor I Déwa. I Déwa nak niki, niki nak nyumpena. Nak alit saja nenek. Ijo alian bojo putih di sarungnya jelema. Ratu Agung Istri nak ngipi, nika nak nyumpena. Tur malih. Kéné sira dadi anak tua. Mara maiteh acepok, saget suba ngejer entut. Apa buin angkihané? Saget 35, jeg langsung. Kéwala yén suba baang magening, yén suba baang ngigel, jeg demen atiné. Saja panikan anak wikan. Ané adaduan to sing sida ban malas. Suka kalawan dukané. Yén suka yang kal dadi suka. Yén sebetang kal dadi duhkita. Adané déwék tua dini di Puri Dao, nu kangguang paitungané déwék. Apa buin kéto panjak? Kangin kéto déwék nganginang panjak. Kauh kéto déwék ngauhang panjak. Kéwala né suba ngelah panyeroan atungkel buka ia I Désak Rai. Sing taén apa nawang bangun malunan. Nak mara pirang gelah. Kamar mandi gelar-gelur, saget suba di perantenan. Kondén ban pedas ban ningalin, saget suba di ada peningalané. Wéh, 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 wéh. Nyén gelur-gelur semengan tengai suba sanja. Wéh, saya nawang mata Lucia. Tengai suba sanja kéngkén. Ida nak sing nawang nyén né. Oh, saja, Mék Tut. Kal kija semengan, Mék Tut? Tut, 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 tut. Mék Tut, Mék Tut. Dong sing bisa ida ningehang baos gelahé Désak Rai. Oh, dong Palungguh kija nénénan. Énggal-énggal tangkil kapining gelah, Désa Rai. Oh, nggih, nggih, Atu. Jantos jebos, jantos. Gati, gati, da, Désa Rai. Gelah nyantos dini. Ah, inggih, Ratu, inggih. Malih jebos tiang jagi tangkil. Tumuli ngarareng. Duh, Ratu. Stop, bereren, masuk. Aduh. Asal suba desa rai mangka jaba. Jeg keklebut makejang pesu. Lelipi. Lelipang. Lelindung. Lelasan. Kayang tu mati makeledan nepukin égolan jeg desa rai. Kéngkénang tawak kéto. Sawiréh penampilan, wow. Penampilan itu yang utama. Mawinan, yang nunas ring istri-istriné mangkin, mangda diutamakan upaya seto. Apalagi ibu-ibu. Upaya sing raga, eh. Mara bangun, mabayas. Mara jeng ujan yang sepatutné to. Yén suba setata boleh cara kambing, ya. Jangan salahkan bapak-bapaknya berpaling. Melihat rumput tetangga jauh lebih hijau. Sebaiknya laki-laki tetaplah pelihara dengan baik agar rumput di rumah selalu hijau. Nyak kénten? Nah, pamekasné tiang nguan jero di daha pura, ngiring Ida Déwa Agung Dian. Aduh, rakus, né. Apa ja aturang? Jeg habis tanpa sisa. Mawinan potongané sepanan. Uning nak sepanan? Uning nak sepanan? Sing. Mawinan potongané sepanan. Uning nak sepanan? Yang sing nawang. Aduh. Madué oka istri kekalih. Jegég-jegég sajané. Ané duran jeg polos, alep, pradnyan. Sakéwanten, malénan bedik sareng aréné. Ané mapesengan Diah Sekartaji, agak serandang-serendeng. Iraga boya dadi pengayah. Biin tetep, biin nyerendeng. Kalau yén iraga dadi pengayah bareng nyerendeng, rusak dadiné. Yén nyerendeng, sing jegjegé anaké désa rai. Yé, aduh. Sampun tuni. Sing ngebel-ngebel, loh. Juga kemudian cantik. Tapi keadaannya tiangé. Wédang, téh, susu. Ajiné nak lingsir, jeg tetep cantik. Ajiné lingsir, jeg tetep cantik. Eh, prajani kabilbil Ida masaut. Napa tan Ida busan to? Kan wénten atuh. Tiang wantah ngédéngang legan manah titiang ngayahin Ratu. Ida lénén Ida, nang matur kéngkén. Ampura tiang Déwa Agung Biang, menawi wénten mabuat wacana duéné, durus Ratu. Nah, Désa Rai, né jani pirengang baos gelahé, Désa Rai. Durus, durus, Ratu. Suka wirya idap nira. Lengkap, cokor I Déwa. Tapi, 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 tapi. Dadi pawestri Nyakrawati. Wéntené cokor I Déwa maraga istri dados budak-budak, eh? Panjaké. Suba kamertan gelahé. Dikénkéné gelah ngemban panjak, dikénkéné gelah ngemban ioka. Sayuwakti Ratu, titiang taler angob kadaran Ida Sang Kalih. Dereng pepata pamosan. Né jani. Suba matanggis. Ning, nak jam kuda nénénan, Ning? Tong uda kali jani cening mara nakonang Mbok Galuh. Mimih Déwa Ratu, ajak petang tali, tendon, Busul? Busul napi? Ampun, Bu, S U S L. Busul. Ibu, Ibu. Ibu, Ibu, Ning. Ibu, manyonyo manut deh. Mimih perang sebelah kan manyonyo. Jangan, Ibu, jangan repot. Nah, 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 Ning, mai, mai, Ning. Digelis mamargi. Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai. Aduh, cerewet, Nek. Cepok kan badingah. Nyan orang ini cerewet. Gelah nak majerit, kan dia nawang sing dingeh, idoi. Mimih. Ada tin, aja nak bongol. Bongol, bongol, macam-macam. Kan ada orang bongol. Ini nak sing kaen, yang campur pakai dewan bongol. Lah, sing bisa, ya, kan, raos gitu. Mimih, kanti bongol, né ada dewan, né. Nggih, nggih, gelis satu, gelis. Ida suba siaga, Dé Rai. Tiang sampun siaga niki. Yan kéto, ngoyong, ngoyong, ngoyong ditu malu nasang, Rai. ciri. Kéné nak cara pesu nak, cara lasan pesuné dégong. Orang yo. Kan, kéné dulu satu. Nika gelah kéné rai. Napi? Nika dadi gelah kéné rai. Nggih. Ya, biasa, sanggen ke samping. Jegég. Kéné, laras tetep. Kéné, beban jelema. Wah! Yén jelema-jelema wani gawe. Kan, artiné ya tetep jegég. Jegég ya, Rai? Jegég. Ya, ini dong. Ayo, aku saya. Kebetulan sané nyaman pada kejegégan tanggung Cokor I Déwa. Sing hidup panjang oleh kabeh anak besik lagi sebelah. Kebetulan itu kenalin tiangé. Sing ada dia lain. Tak besik ke daya Tuhan. Nggih, besik ke tiang sampun kéweh, ngiring. Maksud itu, itu ada tukang jati. Kan, ngiring-ngiring kalau kéné sing nyak itu. Pecat pas sudah di tukang dulu, pecat senter gitu. Kéné dulu, aduh. Oke, maksud itu. Ayo, tiga. Ingat kira-kira lagi. Pangalap. Pangalap. Ayo. Jempol, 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 jempol. Apa petek-petek itu, itu? Kan, jadi jani ratu lurus mengancan. Yang ngancan lurus. Emang tuh kita orang di sini kok gede-gede sama jempol. Cek, ada jempol, cek ada kelingking. Bang, betul kan? Ini. Iya. Saya ada yang orang. Duh, puput nang salah, nuhun. Bang Alus, Bang Alus, Bang Pradnya. Nggih. Agung Istri? Ini mana Agung Istri? Ini paling di belakang, Bang. Aduh, mumpung kurang ajar. Nggih. Durusang mawacana tuh. Iya, sekar tadi itu nandika. Nah, ini malah lupa. Tapi, tapi, tapi. Oh, busan, bukan ukuran 2,5, jadi ukuran raksasa. Kéné kok ngiring-ngiring nak jam 5.30. Apa mana jam 5.30? Tengah jam lah. Tak setengah jam ini, Rai. Wah, ini padat. Ya, ada lo dia juga hati pun. Ada nih. Dong, ketek. Wah. Mas, sebentar. Mimi, Déwa Ratu, bisi ngelénan bingit. Hah? Kéné to? Eh, ngelénan bingit kok. Mimi, Déwa Ratu, kesayangan Ibu ya. Mrika, mriki sareng-sareng. Yadiastu Palungguh Cokor I Déwa medal ring puri, nénten dados bangkil, nénten dados sombong. Nak mangkin sami madué kawigunan utawi kakirangan, kéto nggih, Rai. Né kénkén Désak Rai, dadi ningalin kondén mapayak sompral-sampring kéné. Ya, nak sampun atuh. Kan biar ya kéné. Apa? Sampun, sampun, ketika ida kondén payak, setang, tu belalang-belalang keliling telah di padang, sampai dalam mureng tiang ibu. Payak setang tiang ibu, panjenengan tiang celema galuh ibu. Nah, nih, Désak Rai, ini kenya saya ada yang sekarang. Nggih, sampun atuh. Cening ayu jalané jane mapayak. Aduh, pada kepaya sebelah Rai. Nggih. Tiang kok apa cegegeh besok? Ibu. Ya. Anu niki, Ibu. Sampun cantik Déwa nih. Nggih, Rai. Nggih. Ibu, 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 Ibu. Nah, né jani, suba pada cantik, suba pada jegég ayu, kan Ibu mangkin mirengang baos Ibuné nih. Sajeroning dadi putra sang suputra. Sida ngamargiang sadu putih. Mapan cening. ajak dadua. Dini di Puri Daoné, nak cening ané lakar lanturang. Itu Désa Rai. Sampunang ibu wana-wana, mapawarah ring déwék titiang. Puri Daoné, nak cening ané nuénang, dong uda misi majangkal, nak apa kayun Ni Déwa? Aduh, kéné suba kéweh dadi nak tua. Yén isin né yang genah né, jualian bojog putih bisa mamunyi jelema. Yén sing alihan, nah nyemak jalan pintas, nah cenik lanang. Ning, yén sing ngidang, yén sing dadi keteben ibu kayun Ni Déwa. Nah, bang, ibu ané ngalihang ajak pajeroan ceningé. Ibu, dia mah nagih masih ibu. Nagih apa, nagih apa? Nagih dia lubak bisa beli buah Bali. Oh, lubak bisa beli buah Bali. Nah, aduh, aduh, kan besik-besik, nak malu nih, Ayu. Matur sisih. Di gedongan tanu moyo. Nah, bisa rai iring gelah ngalih bojog putih. Nah, nah, lubak, lubak. Nah, ini nalihang ibu masih. Sarai, ada pangarsané Cening Galuh kan gelahé. Ngalih bojog putih bisa mamini jelema. Mimih Déwa Ratu, Agung Biang. Dija ada tiangé bojog putih ko, sing wénten. Cek dija ja ada. Lan sing kéto ka peken malu alihan, awak di peken ada. Raris mamargi. Mula Dadi maring jagat. Mawinan mula melajahin kanda sastra. Déwa Ratu Agung. Tan sapira sayuwakti lega paripurna paida pangidéwék lamunang kali jani. Luir wareg tan paleda, bungah tan painganian karaslian. Napi té sané mawinan kadi asapunika? Wuri sasukat. Adané anaké buka déwék mat pada manyeraka. Ngabih minakadi. Linggih Ida Dwagung Putra. Pamekas niriki ring jagat kauripan. Adi, linggih Ida sané mapapasih, sugra titiang. Ida Raden Semara Jayepik. Ida Puri Sedeki Jedaka. Ida Pradnyan, Wikan, Widagda, Wicaksana. Prasasta ing rat musuh ira pranata. Para ratu panyandring sami ngandhap kasur ring linggih Ida Dwagung Putra. Jaya Pandita maring aji kabeh. Duaning sami sastra agamane sampun nincap ring sajeroning jenanang Ida. Duh. Duh ngawinan déwék marasa élah ring Ida Dwagung Putra. Kéngkén ja nirgamayang buka pancor matatakan batu. I déwék kados sampé maan masih teristis-teristis sané kéwala bedik. Kéwala. Yén ngraosan rwa bhinéda di jagat mula sing nyanak. Buka yoi Adi Kartala ning awinan latah benang atara. Kali jani tondén bangun kéné kéweh ning ajak atara. Da té kadi rasa tangkil pemaluan, kadi rasa bangun singa. Niki wah mula saja ngajak nak turuna. Ia demen magending. Yén sing gending sing kal nyak magi beras baya lakar su. Ketut bangun. Né suba lemah. Dong pirengang munyin suling ngedi jaba. Buka kéngkén. Munyin suling ngedi jaba. Kakupetan majadan kem. Hut! Bangun, ati cai bangun. Mapan suba abang wétan, pada masurya kedisé. Nyisnayang guminé suba lengah. Jani jalan. Lakar tangkil ka puri. Kéngkén ja cara nak luwung iki. Mara bangun misi ngedas sembong belas. Wéh. Kéngkén ja kilah jeneng ci pesu. Kilah kéngkén, apa tagih ni? Sing ada merubah jeneng bedik, ya. Oh, sing payah apa ibang ci? Dong beli ngraosan jalan sing jaba ngalih kanya dilah semua kéweh. Dija cara ci ngalih dilah kéweh. Mun tegar kurang ni yang kita jadi patuh yang untung. Lah. Kemo apa, Cik? Mau enak. Kenapa? Bangsa Padang. Lebihan kebet sing dadi dong anaké buka beli yén ngajak cai. Apa kan lah beli ngoné bagus dah né. Jeg sing ada gending nulén to. Jeg kuno gending jeg boci gending kéto boci mai. Sejak gending cang ketarang ini saja. Gending cang mula gending kuno, gending cang kan SD to. Saja. Gending kuno, gending SD, gending TK mah gitu. Ah, ané pang cang gending umur ini aja dong dulu. Bas ke kuno ya, bas ke kuno, gending cang. Ya biasa nang gending kuno, ya biasa gending kuno kelo, ya biasa mudo-mudoan né gending cangé. Aja. Ya biasa untuk kelo ben cangé. Sing cara beli liu beli nggak gending besi gending nggak beli apa? Wih. Jeg wayah munyin cai. Wayah kéngkén. Kéngkén ya cara yék gulung di som-somah ci. Ledangan masugih, angon mabasah ci kekuangan. Adéng-adéng, yén ngidang té cang orén beli. Yén nu ngrasa kén iba selem miguak, da nyén ngwalék putih ya yangsa nyén nah. Eh, yangsa. Mirip apa mirip artén gending kita? Abet kadi rasa ban sing gendingan. Di tengah. Orén, orén anaké buka beli né dua kéné. Artén gending putih ya yangsa. Nah, jani bakal orén dua. Mara bangun. Beli. Orén jam tuak temu, mara bangun. Mara bangun. Ngicén keraos mara bangun. Asal bepulas entan bangun lo. Ya buang cang orang di bawah. Kayak kecil kayak wah, cik kecil. Itu jalan mula orang beli mara bangun, ngicén madan bangun. Ini keras bangun. Bangun, ké ngaranin jagra, jagra, ké ngaranin ingat. Apa ingatan? Iba ya ingat ujang, ingat nak lén. Oh, ingat iba, halo. Mana? Lo. Kamar kedasa. Kamar si kedasa. Ngicén madan kamar. Ini keras kamar. Kamar sing ada lén tongos. Tongos ujang. Tongos bulas. Nah, bulas itu udah ngipi, ipian itu ké ngaranin harapan. Mawinan suba bersih patut apik pang harapan itu menjadi suatu kenyataan. Nah. Kéwala sing beda. Oh. Sing bedik, sing limpas cara gending ci mara. Nah. Mawinan ci demen pules, dia ci demen ngipi. Ini ngipi demen, demen pules, demen pules ya. Hah? Demen yang pules. Ulian ci ngipi kan. Kalau kan itu. Hah? Mana cang orang pules buat mimpi itu harus diimbangi dengan usaha. Sebentar kan kayak ci kan ci mau usaha. Iya, mawin bangun wajar beli mau tindak dirinya eh. Nah, betul nah. Nyampa kita bikin ngatah eh. Ngedas ngatah eh. Ah, ini kan mana ngatah. Ini kalau ngatah. Ngatah, ké ngaranin tanah. Tanah, pelemah kan ini. Mana? Tanah ké ngaranin lingkungan. Ini kan mana lingkungan? Ini keras lingkungan. Ada pianak. Hah? Ada rama. Ada pisaga. Artinya di luar tubuh beli itu. Mana? Mawinan to patut apik kan kalau cang bersih sing lain makejang to. Mawinan apa artinya, artinya makejang pang terkecukupi gitu. Artinya panak bo petanggung masuk. Wah. Kurang ci bo artinya ada anggon nyambung hidup aja gitu. Saja mau berayo, banyak apa-apa gitu. Mawinan to patut. Ah, suto malah ngalih ané madan kesukseman. Suksema nu kéné to. Ah. Suksema nu kéné. Suksema. Ah. Kesukseman, kesukseman. Bobo apik, artinya pang ngidang ban raga mati, pang genah ban ngalih mati. Artinya bobo kejang, ketercukupi, pang genah, sing ngalih mati. Ah. Oke. Yo. Ngawang-ngawang ada di gending jang lu. Dia kewayah, kada raja munyin je. Man? Beli koné orén ci artén gending ke kita. Sing tawang ci bo, beli bo biasa ngantal mah. Terus bilang aja cang alih nasi di sini ya, eh. Kan, entah alih alih dia. Artén beli bo belajar. Oke, tuh. Kadi rasa bener, kadi rasa kebiasaan beli tuh. Uling kan kuat sing ada nak ngeges kebiasaan beli, eh. Ulian sing ada nak bani metakon, yang tengah harus metakon. Nah, cang Bang Agas, nah. Dengan tuh. Cang Bang Agas. Harus metakon. Jadi kita metakon kan beli. Tinju kami ini, ini. Ada. Ida rame kan gedé dengan cik ada cipaleng, eh. Mun itu kangin dia jangan takon. Orang caci metakon kangin, kalau takon cito kangin, eh. Oh, itu kangin. Hah? Nah, dueg saja beli. Mula beli dueg, saja tak batas kangin. Nggih, mula kranane itu kangin. Lah, sing ada kranane, apa krana itu kangin, udah itu kangin, misi sing krana. Iya, sing ada kranane, udah, itu udah kangin, isinnya kangin itu ya. Wéh, cara ci ada melihat artian kangin, tunjang, tunjang kangin. Ada, apa krana itu kangin? Apa krana itu kangin? Iya, ada tahu. Dia galung-galung saja cara layah kan ketulang, hijau, pancing lima, kan beli bisa ke kita. Oh, ini kan. Apa krana itu kangin? Krana kangin? Mulian to kau. Ya. Apa krana to kau? Ah. Mulian to kangin. Iya, belum tahu orang di belum. Kéngkén to. Pelih, Bli. Pelih, bro. Jujang, cara aja pelih. Iya, apa krana to kangin? Beli ngidang ngoyong. Dini, bedauh. Mawinan ngidang beli ngeraosin to kangin, ulian beli ngoyong bedauh. Artinya pelajin malu dauh kan. Ibu jin malu ngidang ora nak lén gitu artinya. Wih. Mun ngawang-ngawang ada beli. Cuci sing marah sing ngawang kangin kelawan yang kau gitu. Né beli matakon yén ci. Ah, matakon. Dija batas kangin né? Dija batas kangin né? Hah? Di Karangasem. Ada kangin, Dén. Apa dah, Lombok. Ada nu kangin, Dén. Irian Jaya. Nu ada kangin, Dén, ci. Lah. Ada. Ka Irian Jaya kan tuh bisa, ci, eh. Mau cara beli, Dén. Mawinan ada ci milah-milah, ci ngalih batas kangin, eh. Mon? Dija ci ngoyong ditu batas, eh. Maksud dia? Nggak salah. Cang jalan. Hah? Ini. Jani mani nya gampang sini. Mana cang jalan? Tuh, Cirangone. Aing. Ini ban situ. Bawa ka Cirangone. Oh, né. Mawinan dija ci ngoyong ci milah-milah ngalih tanggu. Oke, itu artinya dija ngoyong, itu tanggungnya gitu. Saja cara raos ci mara sing gitu. Ah. Ya pencet ya kangin, kauh kena mula saja to. Wan. Mawinan ada nak ngraosan. Hah? Kau rada dadi jagat kabeh yén suba anggon ajak makejang sinah ngawinin bumi rahayu sing gitu. Mun gitu artinya yang poinnya sih gitu. Hah? Dija ngoyong ditu pedanggu. Hah? Wih, jadi kan mendakwaan, Bang. Apa dakwaan sini? Saya lupa kena mendakwaan, mendakwaan ini, Bang. Cuma dakwaan ini sanci, eh? Iya. Mau mana, itu, mau ciri, ciri lemu belum? Sing, artinya untuk cang lah beli dua, jadi dakwaan cang. Apa dakwaan sih? Ya, lu kena mendakwaan, mendakwaan ini, Bang. Wah, aku jelas, wah, kena orang. Jangan cang nak, yang dua kan mendakwaan lu. Dua kan orang, bisa dua kan yang orang. Bisa mendakwaan apa kalau orang dia? Dua kan orang. Dua kan mendakwaan. Nah, cang alah, cang awak cenik kan. Alah, iban suak merekat. Dino apa jani? Jani. Ha. Jani Waraspati. Oh, Waraspati. Oh, ulian dua, ulian dua, kan. Di mana? Di mana? Di mana Sukro? Sukro. Gitu-gitu mendakwaan sih. Jadi orang jangan. Pada saat saya mendakwaan ya nih. Lah, sini mau lengah sini. Apa orang caci saya mendakwaan? Coba orang ibu dua. Wih, gitu kan kerambang benci, eh. Kolot dia. Siap. Kada rasa lak, kada rasa beli. Ingat-ingat umur sih tuh. Ingat dong. Jak edok-edok kan rame kan gitu, kada rasa sadel montor sih udah sing ngandeng nang luar nang sih ya. Terus sing sangkane bakten jange ngiring Ida Déwa Agung Putra beli. Uliane cai kelawan ning beli sing gedhe. Mane? Ngiring ngabeh minakadi Ida Raden Semara Jaya dini. Ayo. Di jagat kaurip sing gedhe pih dewa. Kengken yosan di Galuyo cara pancoran mendatangkan batu. Oh, ora gau ada di samping nih. Mane man masih tes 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 ane. Ayo. Indo mau perang yang beratnya. Raga man tes tes kedua kan man. Anjene man ilmu nang bedek-bedek sing gedhe. Ayo. Indo bagus. Raga asing kan bagus. Ah. Iki sambung, eh. Man? Ida bagus. Ate do benar Ida bagus. Raga masih. Beli gak cang Ida bagus ya. Raga masih betang bansi, eh. Mana ate ne? Buat adi parak kan? Ate ne sing Ida maksud cang. Ida Bagus raga masih anak. Artinya Ida ganteng. Ida ganteng sing biasa gitu ya. Ah, cicak. Jadi lah. Nah, tangkil ini boy. Nah, gitu. Apan rewos panumaya Sri Narendra medaling. Ratu, Ratu Déwagung Putra, titiang kalan palungguh Ratu sampun sedaga nyanggra minakadi buat sapamedal palungguh Ratu semeng sakadi mangkin ping kalih pun tugel titiang kartala Ratu durus, Ratu. Inggih, durusan, durusan Ratu medal. Aliang dan sedongos. Sang Sujana. Sang maparaga luwih. Saja. Niki kalau Sang Sujana ya, yang sekali kayu senana. Mendija betul. Inggih Ratu, sapunapi kawéntenanipun di kayu cenana punika? Durusan, durusan Ratu medal. Sang Hyang Surapati metu saking Udaya Giri saha bala guru. Sayuwakti amuk minakadi titiang atur minakadi sapamedal Palungguh Ratu, duaning tunas pisan tada wedanan Palungguh Ratu. Inggih, sayuwakti Ratu. Durwaning, Bli. Kadi runtuh pawecanan Ida Dwagung Putra. Inggih. Sang Praga Hyang Prana luwih kadi kayu cenana, ada lantas ya lilipi mongah ditu di bongkol kayu cenanané. Di bongkol kayu cenana. Saja. Mun kéngkén ya kayu cenana. Déwa Ratu, polos ya nampi, Bli. Déwa Ratu. Né kalau Sang Praga Sujana. Sang kami wicaksana. Ane kalau. Hop, yén suba nak maparaga yang luwih sing kéto, sinah liuné lakar malih pasayuban bilih-bilih. Iya wipala waki i bojo. Oh, pagelayan nih. Pagelayan itu di karang kayu cenana. Sing nak merasa ya inguh, Beli. Dote kadi rasa inguh, kadi rasa nomang, ya, Beli. Sangkaning peperancangan kebijaksana. Saja. Sing Ratu wénten, malih sané siosan. Wah, wah, jeg di kéngkéné, jeg ada teka ya di suak, ngapa wah madan bebangkan. Gantung, gantung itu di karang kayu cenana. Sing kodang pan ya bengu, Bon. Saja, Bon. Memang kéngkén lantasan beli. Masih polos ya kayu cenana. Dadi ya penting, sing apa ya numpang, sing saja. Urusan lantur malih ngelang. Di masan sasih kapat, Beli. Sedang mabunga, ya, kayu cenana. Iya. Itulah das teka soroh, ya, i sapat. Né kalau sapat, ya. Soroh, ya, i Tamulilingan, kupu-kupu. Ngalih kadi madan saring bunga, ya, itu. Soroh dia mabatis menang, sing kéto. Saja. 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 Né pesan maparaga yang luwih, sing kéto. Jangan ngomongnya ya ada nak ngumpul, sing pesan, tadi wala setekan ada madan kejelir, sing kéto. Sayuwakti tiang, sayuwakti tiang ratu. Terus, terus. Hot, yén ijo kadén tekan ya kuat maka. Ijak ngocorang. Ayo. Siap, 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 kayu cenana, eh. Sing merasa sakit, no. Déwa Ratu sing kéto cara nak ngraosan. Amareh sukaning wong lén, tapi duwi ragan temaka sedana. Iya. Yén suba ngawinang naké liang, naké lega, dadi astana raga sakit sing kéto. Iya. Yén mula da matetujon rahayu, kemudian sing da kudu dilaksanin. Mawinan patut tulah kawéntenan ya kayu cenana, Beli. Amun kéné ya ada nak maparilaksana jelé, sing dadi raga ngwalesin berita jeléan masih. Sasampun apa pradnyan, raga dadi manusa patut mulat ke sing kéné beli. Apa kadi rasa anggén ngwales kénkén kancana? Apa? Kenging kenapa ngwales amat utama aja. Awinan itu suba patut mulat, patut ada raga melaksana, harus melaksana. Ayo, terus. Yang ini kalau ada respon, belum ilmu, ini orang. Singgih Ratu Sang Rumageng Panggih. Mulat semara. Dateng mudahan. Angeseng manah ramandiané. Sabda Déwata nénungkun ayu kawidakdeng Sri Nrapati. Inggih, Ratu mapidarma, titiang kalan Palungguh Cokor I Ratu. Duaning ton titiang sakadi mangkin medal Palungguh Cokor I Déwa sakadi semeng, tur malih masiosan tata wedangan Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti, Ratu, yéning nirgamayang titiang, winaluya luir kadi kamuda kamuncating warih, layu putus minakadi tata wedanané, matios sakadiné sampun-sampun. Inggih, Ratu, napi menawi wénten sarat ring pikayunan, durus sampun parekan Palungguh Cokor I Ratu. Indayang, indayang, baos, baos, Ratu, mangdané titiang tatag. Inggih, durus, Ratu. Paman, paman, parekan gelah sayang, paman, mangku dadua. Inggih, Hyang Ratu. Buki wat kepung yang kekebel sing ada teh buka raos paman. Paman, buka anaké gelah ri sapukate, mandeg natu, mandeg nerepati, dini di jagat kauripané. Sayuwakti, sayuwakti Ratu, sami minakadi para panyawakti. bungut. Napi malih girang, yén sampun teh Ratu nénten kirangan mrana, sami banyak kesupati, napi malih girang. Ring dijané malih girang kadi sapuniki wi ngebek kadi rasa banyak sami sumuyug bakti ring Ratu. Punika napi malih? Nah. Hah? Pérot koné dodot. Pérot. Kéngkén moné bagus ganteng segitu. Oh, né malu, né malu. Jangan apa yang ini jani. Oh. Yén nak pérot tuh kéngkén. Kuang ané. Artinya lantang ané kuang ané besik gitu. Oh. Oh, yén nak sedang truna, nak apa kuangan? Nak lewajang. Lewajang. Padahal tadi kawéntenan Ida Déwa Agung Putra. Apa? Apa di kuangan jani? Oh, kéto dah. Oh, mawinan. Yén kadi asapunika runtuh pawecanan ruwis sang liwakti mepat. Duaning ngélingang yusan Ratu sampun ngancanang sanuwun, sané mangkin sampun sepatutnya Ratu ngrereh minakadi tetakon asapunika. Inggih, sang liwakti punapi mangkin pikayunan Palungguh Cokor I Ratu, durusang. Nanging manut daging Manut daging sumpena, artiné sing ipian. Sing wali cara ngumpul kapak jenis makeber ya, gini. Ci dadi sing kéto. Kéngkén kadén ci nak ngipi. Kéngkén nak ngipi. Kadén ci dadi alih ipian ci pang berharap pang ngipi sing ngidang. Coba mawinan makin punapi kalau Gusti pikayun kadén nuwun. Iya, yati. Sakéwala guru matur titiang. Ah, kéngkén ja nanda, punika iwayang, apa bukan cempaka ditu menah arin mudané, dija lantas itu sami. Ayo, nggih, sapunapi pidabdab mangkin, Ratu? Pikayun Ratu mangkin dadi pacang nyancaman kawéntenan daging paling kena punika. Ring dija ya minab genah, ring dija, sakéto ring dija minab, minab kadi genah. Di Selat Asih oleh penguasa kéngkén kami. Mayang mengkéto suba sangkaning bakti, kéto nak dasar bakti jadi jadua. Iya, ini sampun Ratu, ayo titiang, tapi titiang ngiring. Wah, ngiring, Ratu, ngiring, Ratu. Sambilé yén malila cita, Paman. Artiné dah Ratu bersedia jadi bapak, astungkara bising ya sing kéngkén, gitu. Bisa ya, Ratu. Kadi asapunika durus. Mangga, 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 titiang ngiring. Wéh, Dul. Nu kéné-kéné né ngorén Beli bingung tuh. Asal masepak jalané, asal ada peteluan, pempat jalané kok. Ayo, udah gitu, pasti pocol, manusia keras belah beko. Nah, kéné nih. Tuh, ada jani. Iya, kal nangkil ka pura. Sing-singné suba kangin udah, Mas. Kangin, ya, pura waé. Yén kal ngalih gunung, kaja to, Mas, né. Apa main kaja? Apa madan kaja? Kaja madan tong ada, ada artiné gunung, mapan dija ada, itu madan gunung, itu madan kaja. Jadi kali pasir, lantas itu aku. Pasir bener apa, Mas, né? Kayak mana deh? Lo ada aja nih. Mau deh, nih. Ayo. Meriko margina ratu. Nih, para. Dorong, dorong, dorong. Dah! Dah kejut nak eh. Sing udah santu. Cang siapa? Oh, cang siapa kita terkejut? Oh, terkejut. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Dah! Terkejut. Ah! Terkejut, Bang. Lambat. Oh, tak lambat. Asal cang siapa? Hah? Kita terkejut. Oh, cang terkejut. Barengan. Oh, barengan. Oh, nah, ulang. Ulang, ulang. Aduh, Nek, ini lampunya sing enak iki. Jenenge. Cang, kok siap nak, Cang? Oh, itu cuma siap, oh. Oh, siap, Cang. Ulang. Cang, dan ingat ini. Dah. Dong, maronnya. Oh, gitu. Malu, kan malu. Maronnya. Kan malu, nih, Ci, udah pecah lengah. Patuh, lo. Ci, udah mau ke siapa, Ci, sekarang deh, kalian lelek-lelek, Ci, ini. Eh, pungu, Ci. Ci, maru pesu genang-gending. Ih, apa mawen cang lanang genang-gending? Apa mawen genang-gending? Dia liang-liang, cang di bendega. Jadi pendego kan liang. Men saja tu ulian cang maan bé liu, seliang cang. Ulian maan bé liu. Saja. Au, di luung kan tepuk ci. Konen penca ci usah. Konen perahu ci molo. Ben sadong sing maan bé, ben licin teng. Dorang ci luung. Kene beci. Nggih. Ke suba dasar menci males. Lengit apa ben mesti plong. Yen mula jani jukung ci benyah, beni jukung ci. Yen suba jani pencar ci wuk, beni. Monto sat maka liu be di masih sasing man. Yen suba ci anggo wiwekan ci. Bo ci misi jemak, misi lantas duang, semungkin ci seman be. Nyeram-nyeram nih. Wah, di pendego lebihan tutur ci. Yen cang ke sudah jadi pendego tu, sing demen cang di nyaring itu. Demen cang di mancing. Yen nyaring itu tu sing ada sensasi nih. Oh, di mancing aja demen. Yen mancing ada sensasi nih. Oh, cang demen masih onyan demen cang demen cang. Oh, demen ci mancing. Oh, demen cang mancing. Mancing, mancing di cang ci demen. Oh, di ngancit di man be cang demen. Cang lain cang. Maksud ci? Yen cang di didit demen cang. Engken? Di didit, eh. Engken dong. Né bé teko. Sret. Untung mana? Lu. Teko bé ngamah. Sup. Bilé bang. Sedot. Bilé bang. Cis. Bilé masuk. Oh, pelampung kan? Dut, dut, dut gitu. Bales ya, ontel, ontel, ontel. Kadang MB. Engkén itu? Yé, né B. Né B. Panah lu, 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 amas, stop, sup, belebang, yes. Ini, ben sup, ini, belebang, ores. Pelampung kan du, du, du. Malah saya, ontel, ontel. Ini, cing, cing, mancing kan? Cing. Dan lu, cing, cing. Mancing, mancing, kuda cing, pelampung. Encang. Pelampung kan dua. Engkén dong. Dua. Tuh, ujang dua pelampung, panas di besi. Ini pangsekan, yén béné cenik tuh. Mundur kan, yén bé gedé, ngedut, ngedut. Pelampung dua. Men panas sih, kan? Panas sih. Ontel, ontel, ontel. Pelampung kan dua. Panas sih, ontel, ontel, ontel. Meciri man bé, ontel, ontel. Sing otang mancing kan? Mancing. Secara cing. Di ngancik ke set. Bé ba bakal, bayu ba lo. Apa alih bé? Ajan lo bayu cang pas tuh sok ngancik. Makanya alih sing tadi, dut, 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 gitu. Apa kita cang mani milu mancing ya Cina? Milu cing mani. Milu cang mancing mani. Kadang cing lah, lagu jemah cing. Saja baru cang labang bubur gede-gede bé. Luang orang kadang luang. Nah, itu pun mancing. Bé mani cang dulu dah. Bé mani cang hijau. Oh, saya ngalap hijau, saya jangan. Oh, saya mau cang. Apa kuah, apa kuah cang hijau? Luas. Oh, jam kuda. Jam 6 semang cang luas pasti. Teko nih. Biasanya cang jam 6 sore paling lama lah. Ngen kuah cang mancing di belakang ki. Tuh muda ci mancing belakang anak saya ada nih ngelahan. Cara teman mancing hidian cang. Weh, nah, bang cang ci mau mancing ke wala apik nih nganggo telagaan cang. Ci, yén cang ini nang lakon-lakon pisaga yén cang apik cang. Cang dong nih. Apalagi misi padang tuh. Ya, tiang cang padang tuh. Weh, kalau ini telagaan cang nak misi saya padang nak bengong. Misi. Pang taén kéné bé ci kena pales cang nek. Ada. Bedak bé mani cang macam ni telagaan Cina. Oh, sing idang. Telagaan cang bemuruk. Ah. Nak ketongtong ke paman cang asal bé itu masih boleh. Sing idang bemuruk telagaan cang ini mancing tanah gitu tuh. Jadi dia ni lagi. Pulau gitu. Uli jodoh nak teko nih. Nelu. Di kene, ada nak teko. Masuk ke. Jadi, siap. Siap juga. Bé sing main dukung kita sama. Ini nama sewa ya. Ya, udah, ya. Ya. Dukung itu, itu deh. Deh. Kene, Bu. Oke, kene layar kena dukung kena. Wah. Melang, melang. Dek, dek, ayo, dek, dek, dukung. Ratu, ratu lurus. Alon, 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 alon. Ada, ada apa ini? Sedang luung ada. Ada bendega, jangan ada. Inggih, inggih. Jero. Jero bendega sareng kalih dados. Dados minab titiang manaken. Jaman jani apa sing takon, jaman demokrasi apa sing takon, dados, dados. Takon kan biasa, biasa. Niki bangé titiang wénten prabu, sira napa duwé? Wah, ya, prabu apa duwé? Jero bendega, dados yang numpang dukung niki ngene. Dadi sih, dadi. Tergantung bayar. Wah. Dados. Hei, ajung ya, lu malah nyewa. Beli kan rasa beli dan. Ngidang beli dong, ngidang beli dong, jangan nyewa beli itu cukup. Nyuci apa mancingin? Apa mau colek aja ada di depan nih. Alek mau ngidang beli cukup. Saya kalah ya, weh. Aja nih. Ayo, ayo, nih. Ayo. Udah beli, ayo, udah beli, urusan. Siap. Jangan nyawa, ngomong aja. Siap berangkat. Nika jagat yang nika, jagat apa pasan? Nika mawasta jagat gegelang. Jagat gegelang. Jagat gegelang. Iya, ning gaya-gaya tadi sekar. Nika wastane. Yen nika ridayang titiang sekadi sekar kecubung. Bungane gedhe. Gedhe. Wibawa. Nanging ten mego. Wibawa dengan ada yang makan. Ya, iya. Nika malih, nika malih, jagat apa nika? Oh, yen nika mawasta jagat Mangupura. Nika, jagat nika, jagat apa wastane nika? Mangupura. Jagat Mangupura. Sesat yang pakai jero duaning kita kuwe, mesti kelintang mesti. Tapi, jadi keiboyan sekadi sekar napi nika jagat Mangupura. Oh, yen nika ridayang sekadi sekar jepun. Sekar jepun. Orang gedé ten, orang unik ten. Nanging buané ni ngaluk. Oh, Sare ni dados siki ring bungane. Oh, mau mamplok. Acene cara pes mamplok apa nya? Wah, belum. Ingat tuh. Ngawak. Ada deh, nah gitu, Bang. Ya, iya. Nah. Oh, ngalah itu. Itu mawasta jagat Dahapura. Cepaka, cepaka nekang ya. Oh, umur cepaka nih. Biar. Ayo, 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 ayo. Yén dija kan tekan angin maro. Apa sadu, apa sadu nyebut yang gambar sadu. Aduh, dia mah tujuh kampis, aduh. Aduh. Beli, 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 Déwa Agung Putra. Aduh, beli, beli, Déwa Agung Putra, ijan. Aduh, Déwa Agung Putra, ijan. Aduh, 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 Déwa Agung Putra. Aduh, ada, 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 Déwa Agung. Yén sing tawang nian kéné dini. Cang jojoh beli, cang beli, beli, beli. Beli si jojoh. Oh. Tuh. Kenapa? Beli gitu, pada dia beli. Iya, ya nek kéné sing tawang nian kéné dini. Kemudian ibu mulih kan nih. Dua komputer ical, hilang, bro, ini. Udah jam udah tuh. Aduh, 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 aduh. Ini di pancing. Ada sing upian. Nah, nek. Yang lampu nih, lima jam ini. Nah, jadi kene-kene Déwa Agung Putra, wah. Jam ini, udah ini, ayo, ayo, ayo. Aman. Wah, aman, Cik. Cang lah temu lé duni. Déwa Agung Putra ilang, cang aman, Cik. Cang lah temu lé duni, cang lah temu, geng. Biasa sih, Bang, Cik. Beli dong, nak jahit kita beli, udah cang ada ulur sana. Mau cang di tempat cang ini. Udah, Cik, cang satu. Cik, awang. Terus sing ora aman-aman. Bener angin bagong tiangé. Ora kéngkén kuliah jadi nek kéné. Aman. Wah, hah. Oh, apa sih kok? Wih. Polisi tekan pojok ini. Aman. Iya, iya, aman-aman di warung. Pojok kéné. Ikan mana? Aman. Siap. jelema né. Malu, bengok, bengok, bengok. Ngéné, kita ni malu. Aman, Pak. Adan ci, ci parut adan ci. Koné bagus yang parut, orang. Ini malu ni konyang ada anak sambak ni. Oh, ini malu soléh. Ngéné, ngéné. Ya, Agung Putra. Wah, wah, wah. Tawang ci Dwagung cai ilang ci dadi Dwagung Putra. Ija ada Dwagung Bojong cara ci. Ah, kéné palang Dwagung dalam jumah Dwagung Bojong kéné. Dwagung Putra kori Radén Semara Jaya, Aman. Yén malu, Ri. Sejaba raga jak telu ngiring Dwagung Putra né. Mirip-mirip saja né, Bli. Wéh, ya Ratu. Ratu, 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 Ratu. Aduh, aduh, sakit puniki kawéntené. Siap. Aduh, balik titiang ngerah Ratu. Aduh, jangan-jangan sudah macam ini. Ampun, nak kita jangan mandi kita, deh. Jangan saya mandi, masa bojong. Mat. Ya, Ratu, punapi, punapi. Ada lah, utang aja. Tapi punika. Benar nggak ada nak nujuin désa Umbayang Mentik Bunga Cempaka, ya, Mas. Oh, Bli. Kadén ida suba kemana, Bli, Bli, jangan motor ada kan tu. Itu telah keladian. Oh. Garingan ingatan, Bli. Bin pidan jo ada anak nujuang gelah jagat Kuimbayang Bunga Cempaka, kalau ditu gelah kalau saya rupa dadi wanara, dadi bojog. Oh, mending. Kan benten lagi dulu, kan? Dadi bojog. Nah, itu. Dadi bojog aja dia bagus kéné, sing anak bajang. Aku dia aja di kéné kéné. Iki kan betul, betul, yo. Kenapa yang kita makan? Makin umur, mana patut dia patut, iya. Sama sira, makan, sama sira mesen, gue ini mangkin. Yang Dempu Awang ada nama. Dempu Awang, mesen orang tuh mangkin. Tiang saudara tuh ada napi mangkin puniki. Anggo anak yang aman. Kalau udah bawa anak, udah jauh. Nah, nah, ini puniki. Wih, kalau yang jauh, kita tahu, kita punya. Ya, kau dia di depan bojog ini. Beli di depan bojog, ah. Sini ini, ini. Oh, ada, ada, ada. Nah, ngiring, ngiring. Udah, coba dulu, coba. Coba tes, malu deh, ayo. Ah, cening, cening, Dempu Awang. Iya, apa? Oh, ya, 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 dong. Nah, beli, Bos. Beli, beli, beli. Ning, Dempu Awang. Iya, apa? Oh, aduh, dikit-dikit, kita makan. Kenapa? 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 Ada yang apa? Nah, iya, dah, ada Dwagung, ada yang ini soleh-soleh jadi perdagangan Dwagung dia yang ini. Dia aja makan beli. Omo ya, abo ke peken. Tahu ya, apa? Saja yang sudah bakting cara bener Dwagung Putra sing nyak tembak lagi ini ya. Bojog ini nih. Nggih, terus. Kena kayu ratu cucian sendiri. Nggih, nggih, betul. Oh, bener bojog yang ini. Ampun, akangnya. Atau kan rumah yang vaksin, ampun, akang. Nah, rame kan di kon, ya. Ampun, akang. Kenapa? Kira, eh. Lolong. Jero kamu, bojog, bojog, bojog. Jero kami, bojog. Media bojog. Perintah saya, rumah bojog. Eh, bojog, bojog, bila langsung bojog dulu lah. Iki cicil dados, cash dados. Eh. Bojog. Apa nak aja? Ini gelisang. Rame suara. Kéné-kéné suba-suba jadané raga di peken. Iya, iya, iya. Ané peken to. Aduh, di peken to. Ané, né, ané, nah, apa seneng bumi, né? Aduh. Jenengé peken, né. Oh, lah, nek kan cewek. Pan Cening. Nggih, ya. Nak ngadep bojog kedonan. Nggih, Ratu. Pan Cening ané ngadep bojog kedonan. Inggih, sayuwakti titiang mangkin dumun titiang anak wau niki ring niki, mangda patut niki, yén panggih titiang saking busana wé, Ratu sané duéné niki. Bener. Gelah suba né ngelah niki. Sapunapi puniki Ratu mangda patut titiang? Pan Cening. Inggih. Cutet né, gelah mai ka peken né, lakar meli bojog putih ané bisa mamunyi jelema. Artiné bojog né ya. Bojog. Niki bojog puniki kayunan antuk Ratu puniki. Bisa mamunyi mémé nak, bisa mamunyi bojog né. Coba latihan dulu niki. Yuk. Nyén adan ciné, Jog? Ada duduk itu. Itu. Sarai, apa? Sarai. Oh, né bojog. Ada awak sing tawang, ada awak tawang. Nggih, sayuwakti Ratu. Yén ning kadi sapunika, minakadi pawecanan druwé niki, duaning Ratu sané nuén jagaté puniki, bojog puniki taler Ratu sané nuén puniki katur titiang. Nggih, sayuwakti. Titiang nénten nyepurun ring linggih Ratu. Titiang nénten ngatur pangaji niki, ambil lho, pun. Sampai mawon. Yén tiang nénten wénten ipun, tiang ten mrasidang malih nglantur urip tiang nénten bebas luwih basa. Hidup tiang itu deh. Man, nyén adané bojog né? Ipun Empu Awang, Ratu. Nah, malu bang dia mau ini saja kok saya tes, deh, Rai, tes. Saja yang bisa tes, ya. Ngomong, ngomong. Oh, saja. Kan, nih, berarti. Nggih, niki sampun niki, bojog sampun makan niki. Nah, yang gitu, adi kuda ja kéngkén ja. Bang, gelah nenen mapan pangarsané Cening Galuh. Nggih, yén dadi sapunika katur, katur puniki ka puri, durus, durus, Ratu, Ratu sampun nggih puniki. Yén gitu. Nggih. Pan Cening gitu masih. Wawang. Ya, Ratu. Milu né jani ka puri, ngiring gelah. Mangké nuwun setel ya, nuwun. Duh, duh, nakal ya, nah. Takut ka puri, jani. Kenapa? Pan Cening milu nyén dia nak sing bisa, gelah sing bisa ngenamin bojog. Nggih, Ratu titiang sampun ngarang anu Ratu. Akhirnya gelah jani. Terus, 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 terus. Pan Cening. Né suba purin gelah, puri dauh. Turun titiang puniki. Dadi raga sing kéwala, ditu tongos Pan Ceningé di Jempeng. Man bojog kéné Ida Empu Awang. Nggih. Katur ring Radén Galuh, ini Cening Galuh, kang lah kapan apa ngarsan Cening Galuh? Ngiring gelah ka Karang Putrian jani. Ning, ning, ning. Katur ka puri dong, ning, apa? Kal katur ka puri, apa sing yén terus jak ning, yén, ning. Apa sing yén barang? Lo nakal. Terus. Buka dinginé sapucit. Liah. Jeg liah. Kéto. Kéto koi depan déwék. Lamunan jani kéto. Ri sesukat nang panyuwun agung dini. Di jagat Mataram Pura. Sugra. Mangda nénten kening cakra bauh. Ida mapuspata. Rahadén Giling Wesi. Sira tan uning kaagungan jagat Mataram Pura. Sampun kalokah saking para ratu panyandéné sing ada ané bani. Wiréh Ida kalintang Darma. Darma tekéning panjak. Kertanegara. Enak kan alirin sarat maling ewek layak wedi sira Sang Prabu. Oh, kéto yén anaké maos. Kéwala ada ané nglatahin buin amatra. Buka ia I Ketut Kartana. Melah, ngahadi bin wangkut jeg inan malesé. Kali jani sing ada nengok kulon. Boya bangun lemo ni nenek. Jut. Oh. Bangun. Nah. Tinggalan ai. Nah. Jut. Oh. Bangun. Nah. Tinggalan. Nah. Jut. Oh. Bangun. Nah. Tinggalan. Nah. Béh. Yén kéné sing cocok, bibih nénénan nundun lamo kok kéné. Aduh, nyama-nyama banjar. Paling raga, nyama-nyama banjar jak makejang. Dundun ja pia nénénan I Ketut sakit gedé kan mat nénénmu. Bila perlu, teka ya benyok mai, mumpung nyama-nyama banjar dulu. Panjus ya, ya sih. Pang sing ngelantas-ngelantas lemo kéné. Oh, tak apa. Lah. Ketut, Ketut, bagus bangunan ibadah. Héh, dah isi Ketut bagus. Éh, dogén cing isi ngomong, bé. Pokoknya anak nawang, tai mula jelema lacur, kok. Wéh, Jepang kuno ja cai gumi pris. Idup ini di gumi, pilah dadi kedadi jelema lacur. Neng-neng kéné, kelihatan. So, masih empat. Nang buah kedondong. Tepuk tangannya dulu dong. Jeg pongah juari ya cai, mara pesu, bo nagih tepuk tangan si Pro. Pang semangat. Semangat. Nak balé harja konyang kiap. Béh. Nyén ci ngorang kiap? Yén penonton dini konyang bicara munyin pitik. Kéngkén pitik? Kiap, kiap, kiap. Jani raga matugas jak iba, Bos. Inggih. Pang sing kiap penontoné. Hibur nak jeg pang kedék-kedék. Ngibur. Uruk nak cang lucu, cang sing bisa ngelucu. Aduh. Yén kéto té jeneng cié jeg. Aduh, ngibur cié. Kéngkén mirip cang beli. Cara. No, igal cangé dong. Iya, iya, no, igal cangé apakah beli ke Danau Baturiti? Kéngkén, kéngkén Danau Baturiti. Keberatan. Wéh. Jeneng ci cara kuton bedék jeneng ci. Kéngkén. Nguyuk. Nguyuk apa situ? Nguyuk cangé dong. Wah, penonton, penabuh boya kedék ya. Kalau cang sampai naskah. Jeg celang lo ya, Dok. Terus sing jak ulian beli sampai naskah. Kéngkén tuh. Tuh ulian beli latihan majuan pancing. Kéngkén majuan pancing. Males. Sing jak beli né males latihan. Kéngkén. Cai ngelih harian kéngkén sih. Men tuh. Ayo. Yén kéto. Ci busang igal. Selempah, selempah, itu igal satu. Igal apa? Jelék, tak gitu. Jelék. Nah, ya beli yang sepatu ajak cang, ya selalu beli cek mainan pitik kan. Kéngkén mainan pitik. Penghinaan. Wah, sing penghinaan tuh, seken tuh. Igal lenci apa? Sing nganut ané madan kandang tangkil. Jelék, tak gitu. Sing jelék. Jelék, cang. Jelék. Jeneng ci jelék, igal ci né jelék, jeg pakian ci anggo ci né jelék. Pokokné ci makejang jelék. Jelék, cang. Jelék. Ah, dah kéto, Bli. Cang lekad dadi manusa, gén cang bersyukur. Bersyukur sih. Iya. Upabhoga pariyaktam atma nama wasadaya cara laki pimanusiam sarwata tata durlaba. Wih. Bahasa apa ci to, ai? Bahasa Betara, Bli. Wah, dong ci bisa bahasa Betara. Cang biasa, maka jak déwa. Jak déwa Singo. Sing. Déwa Gunung. Sing. Déwa nyén. Déwa Laut Lemah. Kok bisa kan dia dong? Ngoyong-ngoyong teman. Adi bisa ci bisa bahasa déwa. Yén beli dot melajah bahasa Sanskerta. Apa? Sanskerta dan bahasa. Sanskerta dan bahasa itu. Betul, betul. Beli itu harus nawang ané madan bahasa Jawa kuno, man. Puh. Bahasa Jawa kuno. Cang tamatan sastra, cang. Kéngkén artiné bahasa Jawa kuno tuh. Yén beli dot melajah bahasa Jawa kuno. Hah? Aluh tuh. Carané? Patuh ke cara bahasa Bali, bahasa Indonesia. Hah? Tinggal ganti belakangnya dadi O. O. Oh. Yén Bimo? Dadi Bimo. Yén Arjuna? Dadi Arjuno. Yén menyanyi? Menyonyo. Ah. Dua. Wah. Itu gitu takon beli cang nih. Sing nawang. Apa? Cang tamat S1 sudah Jawa kuno diunut. Weh. Burung ci. Nah. Tuh baru bahasa Jawa kuno, bahasa Sanskerta. Terus? Mumpung ada dini di Apian Center. Oh. Harus masih bisa raga bahasa Inggris, harus bisa. Wih, bisa bahasa Inggris sih? Ih, halo, bisa bahasa Inggris. Kayak bahasa Inggris. Contoh. Oh. Bahasa Inggris matahari. Apa? Sun. Sun. Oh. Matahari terbit. Hah? Sunrise. Terus? Matahari tenggelam. Hah? Sanja. Oh. Bahasa Inggris hujan. Ah, hujan apa? Rain. Then? Bahasa Inggris hujanan. Hah? Rainan. Ah. Halo, gitu. Halo. Ayo. Dua ci masih apa? Ah. Bahasa ngoni lek ninggal ci usaha. Pang konsentrasi otak beli lelek. Nah, masih beli kita meninggal nih. Ya penuh. Kén monto igel ci busan to, nak. Kéngkén maksud ci igel kéto? Yé, cang kan belajar dari alam, Beli. Woi, alam ané nguruk ci ngigel. Angkem cang busan, angkem cang tetawang beli apa? Angkem apa? Angkem klosor biu. Woi. Nawang kéné dah, Bang. Sedét cangé. Sedét apa dah? Sedét tatik. Wah. Pal-pal cangé. Pal-pal apa? Dongkang nyebrang sungai. Berguru dari alam. Yén beli té ningali igel ci busan ko. Nggih. Jeg cara lipi betok igel ci. Nggih. Gelebak, gelebug sing karuan entek igel ci to. Lek. Lek. Da beli macam-macam. Walaupun igel cang kena lelipi, cang bangga dengan lelipi itu. Ini segitu. Iya, hanya lelipi binatang yang banyak punya skill. Itu maksudnya? Banyak bisanya. Ya, terus anggon gaé, kan gaé, wéh. Iya, iya. Mentang-mentang, oh, mentang-mentang ci jadi pelawak, terus anggon ci gaé. Pernah magong ci buah main degek sama ci. Jangan udah aku, udah nih. Jangan alang ci, tebak sama ci. Jangan lupa dong, Bang. Udah maro ci jadi lawak, terus jangan ci gaé. Macam-macam beli. Nggih. Beli cacat-cacat cang lén tuni. Orang beli cang cenik kéto. Hah? Walaupun cang cenik-cenik kéné, cang bangga dengan cenik cang. Adi bangga ci? Cenik to mahal. Ah, sing ada unduk kéto. Cenik to mahal sama dia lagi kan, oké. Beli ya. Nah, hidup, nah. Ulian beli orang-orang cang ngelawak. Cinta asli. Oh, dadi, dia bahasa lawak dadi orang cio. Dadi, nah, bemani terus orang cio di parok encang, tanyong kena simpul. Cenik-cenik kéné mahal. Kéngkén bukti ini cenik mahal. Contoh nih, mobil. Oh. Mini Cooper cenik mahal. Kuluk. Mini pom cenik mahal. Rok. Rok mini mahal. Ané nganggo. Kadén ci rok mini to né nganggo mahal. Koréng nang atas mahal. Kan luwung koréngan to. Kan yén ci orang igel ci lelipi to, apa kan keunggul lelipi? Yé, yén lelipi tawang beli, eh. Nggih. Yén kanti beli cotot lelipi, bangga dah sendiri. Yén beli cotot lelipi, harus segera penanganan. Pindah deh, pindah deh. Harus segera penanganan. Oh, jadi cotot lelipi. 30 menit harus penanganan. Ya, sing kéto. Mangkel asli. Aduh. Bisa gua dari rumah cang sih. Kéngkén. Cotot lelipi. Tak, ketabat sih. Aduh. Wih. Engal-engal cang melahirkan ke puskesmas. Terus kéto? Jarak uling cotot lelipi ke puskesmas 15 menit. Man nyawa 15 menit. Selamat dong. Ya kan di puskesmas beli. Segala. Aduh. Sing maan penanganan racun. Ah. Orangnya ke rumah sakit. Jarak orang puskesmas ke rumah sakit 30 menit. Lambat 15 menit penanganan. Mati nyaman ci dong. Mati nyaman ci. Ngelah kan cara. Oh, ngelah sih, dah, ya. Apa sing yang mati? Gitu. Ngalih cang lelipi besik. Hah? Orang cang nyopot kan tanpa panjang waktu 15 menit. Oh, pang pindo, nyopot lelipi. Ah, kan tanpa panjang waktu, kayak. Baru dua bayar. Bener itu. Aduh, caranya lebih praktis, Bang. Iya. Tegul ya di sekitar ané cotot lelipi. Oh, saat ya kita. Saat ya. Iya, lima cotot lelipi. Saat lima. Iya, batis cotot lelipi. Saat batisné. Iya, boong cotot lelipi. Saat boong. Atau bakau. Aduh, carané beli. Kéngkén carané beli. Sesep. Sesep. Iya, batis cotot lelipi. Iya, batisné. Sesep. Iya, lima cotot lelipi. Sesep gimana? Iya, jit nih lantas. Sesep boleh. Dua. Wah. Dua kilo. Wah, itu dah. Pas. Itu bicara apa? Sing, sing, ah, sing. Acting nih, acting nih. Yang hidup suasana itu, Bu. Nah, gayaan kau, eh. Nah, orang sih. Bintang kan nih. Pak, buat jam, Pak, ngeyel. Ah, Pak, yang nanya. Abang ujung, man. Mal, karena ada bojok dua. Sing, sing, dia udah mal. Sing, sing. Ah. Lot lah, ya. Udah lantang, nomor satu, murid-muridan. Saya gitu, lagi sing man muluk, nih. Misalnya, lu, Cina, kan, sekali. Apa nak gitu? Oke, itu. Kulit tiba. Apa dah? Penonton dari itu. Kewibawan bencingah itu. Kewibawan bencingah. Kewibawan bencingah. Kewibawan bencingah. Kewibawan bencingah. Hehehehe. Iya, oi. Bisa nah. Budal sana. Nah, siap di sana. Wah, be siap anak bar itu. Oh. Siap, nah, karbit katanya. Hah? Siap, sir. Udah, udah, udah. Ada luh. Ada moni. Ada cerik. Ada pelih. Ada tua. Ada bajang. Ada pecen. Ada perot. Ah. Perot. Pokoknya masuk. Ada bah. Gede. Seluh, wangi, lun, kelor, besen, gelis. Dadi, dadi, kenapa kade seberang oleh tulis seberang berangkat? Wéh, jeg ngéné setata bergelar gelur, kan? Ida Déwa Agung Putra sedang makola mau. Jeg macam-macam ya tuh. Jeg sepit Jawa tuh nasanya. Sepit Jawa kayak gini. Sepit Jawa kayak gini. Tang, telentang cenah. Sing satu, sing apa sih? Sing dan Ini ada sepit Jawa sih. Pede pasangnya jam Jawa cenah sih. Ban, apa? Jam Jawa sih. Ban, gitu, jangan. Jam Jawa kegén. Pukul. Wih, pukul. Nah, yén cang teh tagih pukul, beli. Ya ketel Jawa cang nas nih. Ketel Jawa nih, nggih. Taekwondo cang nas nih. Teko, nggih. Kita makan sido. Apa kita ke Jawa, beli? Apa jangan mikir tuh? Apa petang, apa petang? Apa petang dasa lah nih. Apa petang dasa? Ada-ada kan punya cainé. Sejatiné sing kena cainé lah. Oh, ngéné lah. Gelas semuanya nyengkel panjaké dini bedauh. Oh. Wah. Nih, nih kan maling cengkeng sekangkung beli. Bener, sekangkung sing nang mekamel lé. Ulian cengkeng nak edai. Gila masih ngerti nih. Ané nyengkeng, ada apa jenang dini bedauh? Oh, peras pajeneng mau bangkit beli. Apa ada nih? Nas pengong dia sakit beli. Raden Giling Wesi gelas di. Wah. Bos. Dah. Sekarang ini beli. Cing, rasanya. Wih. Sampun nebak ring penangkelan. Kriyan patih tan mantri. Bala sami. Duduk mari. Bisa ngajak batis. Bangun ke belakang, nah, kena itu. Menghayati. Oh. Pasih. Sregep saha Sami pada sayaga nabdang. Kawijayan Ida Sang Prabu murwén bumi. Nah, kan kéto, suba. Duh, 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 duh. Ané makamon koléng to, ingetang anaké nepat jil, apang mawibawa sapamedalan gelahé. Cuman koléng apa, Bli? Kéngkén, duh. Kebéngan, Bli. Kebéngan. Kebétan kéto, nah. Kebét, kebét. Kebit. Ah. Dedag gong né mamunyi. Suaranyané manis mulus. Buang. Kedemling. Buang. Aku demling. Apa kedemling, kedemling sih? Munyi kukul. Tadi kita munyi nih. Panggul cenik kata kau. Yén cenik panggul cie. Duh, tepak. Aku diam. Ancuk. Ancuk ya, ancuk. Aku demling. Gitu. Ngawirna sang mirengan. Panjak sami sampun nekek ring pancingan. Kriya sikap mangurahan. Badak tukang lawan katung di pinggir jurang. Cek isi kéto kok ada ini. Sakit kalau sakit. Kenapa diangkat? Ini, ini, ini. Lurus, lurus. dagang sate kambing. Ya, sate kambing orang jadi, jadi orang sate kambing. Madura nikah Ratu. Sing orang Madura. Samudra orang, ah. Oh, samudra. Benar. Madura ningeh untuk penjara. Ring samudra. Benar. Ring samudra. Benar. Samudra. Benar. Ida Sang Hyang Tanu. Wah, ayo jodoh titiang Cokor Déwa ring samudra tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Tanu. Nyén ke Sang Hyang Tanu? Tumbén berani nang Sang Hyang Tanu. Rika Betara di segara. Ida Sang Hyang Tanu, Betara Ida. Ring segara tuh. Betara ring segara. Ida Sang Hyang Tanu ning. Ada sambil nawang tuh. Eh? Terus jangan. Tan kena balik Cokor Déwa, sakadi Ida Sang Baruna. Wah, wijil mana dua? Nah, itu ada itu kan waktu. Ledang itu duwe salah. Niki sudah nyerahang otak ibi niki. Otak ibi susah. Kok takut ya, Rocky? Dia boleh nonton gitu. Kok takut nih? Sudah pun yang wah gitu. Ya terus terang, nonton dan nonton kayak itu. Nah, mulai susu Sang Hyang Tanu nih. Saya pilu-pilu, kan, nih. Benar, aja. Itu, dua yang sarang tuh. Nah, lah, makan, nih. Ya, bangun. Apa kau dulu cai? Bangun, Jin. Bangun, cai, Jin. Wéh, dong main cing ngayang ngedang sih. Ngapain jam bangun? Cai bangun, ngiring ke musola. Ya. Benar. Makejang. Benar. Bangun. Bangun. Itu, dua ya, salah. Sakéwala, igal cai bapak, bapak, cai igal gelah, eh. Maksud itu? Maksudnya, cek di warung, cai. Oh, tuan. Kayun, tuan. Yén gelah ngajan, cai ngeloran. Yén gelah ngain, cai ngeloran. Benar, tuh, tangan kau ini. Itu jam paling masa tuh. Paling gede itu. Ini apa? Mas Sekar muncul. Mas. Wih, jak mula sentimen. Mulai kadén jelema sing not. Tinggal beli nak usaha melawan si dasar kamu. Segera kita mau jago ke tanah kalau kota kali dua di bawah. Tinggal sama. Gajah jadi. Dingeh. Beli dingeh malu bawa sida. Nah, mapan gelah kal masolah kita bawa sida. Kairing oleh wijil bagus, mapan jeneng ci jelék udah kebiasa kembali baju dah. Mula ya di sentimen ci. Wah, ya udah mau tepuk tangan kita miring, ini udah miring tuh. Aku ngarang sini. Niki tuh. Niki tuh. Please, eh. Keluar sini, eh. Gimana, Cik? Cuk. Masakan. Dancer apa salah nih lu, jangan. Salah, masih kéné, né, parem kan kéné-kéné. Ya, lemah dia. Wah, sing ya, udah, guys. Gimana? Tuh. Ayo duduk. Ayo duduk. Kena susuk apa sebenarnya? Itu bener, itu bener. Ini udah mau jangan ini. Mancing ya, Din. Oke, itu beli. Untuk susuk, tetangga kan baru terus nyincang marah. Kan kadang udah ngotar, kita terus terang biasa kan orang susuk berbuang. Serta mengkap-mengkap jam itu teman karena terus ayah ini. Dong, cing, ini susuk. Susuk apa tuh, Dong? Sing gitu. Sing. Macam apa kan? Luwung-luwung né gén sambat kunci kok. Jelék né sing inget ci maraq ini emang. Apa jelékné to? Yo nak jelék né lama beli. Jangan nak inget né orang né beli mau belanja. Apa masuk mana? Hah? Kéto apa cai? Gelah sing kuangan pada kancana cai. Magedi cai? Yén cai sing magedi, gelah kan magedi. Susuk betul beli kéné. Sang Hyang Tanu udah sing mas susuk sih. Buat lantas akan raga maraq ini. Aku ada yang hari itu. Hah? Itu cing lagi gaya nih. Cing lagi gaya nih, cing lagi gaya nih. Cici kéné. Kadén kan si keraong orang. Makanya ini. Ada gitu. Gitu kan. Oh, gitu. Ini nambah ngerayu dan ini. Oh, gitu. Tahu kan ini, kan ini baru kandung nih. Yang baru kandung sih dia apa? Kang, jero istri. Membeli? Jero lanang. Nah. Nah. Srepetang, srepetang jantuk. Masa déwék. Apa ben srep oleh sigoné jani? Ini jero wayah masa déwék, tiang jero wayah masa déwék, tiang jero wayah. Sing sigo makorah kang Makorahang kapening pamen. Riu kayu di sawah. kayu di sawah wetan, biu batu di pamijian. Saja mula kéto, Paman liu ngelah ujan, tanggal 1 Paman gajian. Yé. Buung, buung, lah magedi, Cil. Nyén sebenarné dueg magending pesan to, Cil? Tentu. Geling kan to. Hah? Ci dueg magending sana dah? Niki adin titiang to. Ci sana, Cil? Geling kan to. Nah, nyén ja ngaku bisa magending. Kelicén gelah upah pis dadua. Nak tiang magending sana. Tiang kok beléng. Nak tiang to. Tiang nutup ya sudah. Polos ya. Nutup nah sejani. Hah? Hah? Terus ini Bang Li. Wah, main ini gitu. Bisa makan tuh itu. Mata, bungut, kayak mata. Mata uang maksudnya. Mata uang saksi. Busan lah orang apa? Kelicén gelah upah pis dadua. Tuh, kok pis-pis adané. Wah, pis raya apa dah? Nah, nah, gino saya dadua. Ini bang motor penabuh ke uang. Sing keluarga sayang, mau pecat kayaknya dadua. Gubernur titiang ratu di kelangin titiang pun ati yang kanan, wantah jalaran kaki ini linggih paluh Cokor I Déwa. Parekané matur sembah. Sembah jati maduluran tangi. Wih, nyangket nih. Kalau lawan rasanya. Kok segan cai nggak ada dua? Niki lebih nyangket. Biar, biar, cai, cai, cai. Sayuwakti patut pisan. Atepung akeber ten wénten manah titiang sareng kalih kadi asapunika, nika wantah anggén titiang magogonjak. Kan? Nah, tapi dong bingung, Bos. Prabu luwih mawibawa, suba kalokta uli nguni. Kawéntenan Ida Sang Prabu wantah maraga luwihing utama kawéntenan Ida Sang Prabu. Wih, aja to beli. Ida suba kalokta, suba terkenal. Sugih wirya kanggoang jagat, banyak pada subakti. Sugih. Sing kurang dari badan karto, rando, walau panjang, langsung aku ini. Ratu penyanding lilin, sangat demen panjak ratu. Betul. Kawéntenan Ida wantah Prabu-prabu Singosen sing ada bani dekén Ida, Dut. Sing ada turun, sing ada bani. Sing ada yang pada. Pada ratu. Nah, gitu, Dut. Sakéwala, tondén puas rasané gelah dadi prabu di dini taun. Napi menawi kira? Atau Brano. Nggih, banyak sami bakti. Sawiréh rabi lah tondén gelah. Nggih. Saja, cara anak orang. Rangwang Sakti Sinunggal. Artiné? Sing ada apa, yén sing ada anak luh, sing idang kedidian raga. Ini sama lagi mau sakti yang penting, saya kata. Tahu. Gelah suba ngelah tetagon ditu di dapura. Eh? Adi suba ngelah tetagon di dapura, Bli. Punapi niki? Titiang pareng ngiring sawirang wai. Terus ten wénten matur kuning. Nggih, Cai. Apa kan paling saling? Raga Penoman suba ambil lagi ibuné. Wih, wah, siapa liwatin? Yo, kata Bli. Pengalaman suba makiring. Ayo, nih, kan. Nih, jani. Iya. Iringin gelah ka dapura. Tarékin banyak-banyak gelah makasami. Pangiring apa mangkin gelah, eh? Tarékin, Bli. Orang nanya kan? Oh, banyak aja pekerjaan di jani bareng-bareng ngiring Ida Sang Prabu. Banyak-banyak betong sami-sami. Ngiring, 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 mriki, mriki, mriki. Oh, ada ngajak jang manuk ngiring nih. Oh, tuh, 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 kenyang panak, entah mana panak, eh. Tuh, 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 tuh. Ada yang ngencang, telat meluncak, eh. Wah. Apa dong? Apa dong? Sampun, sampun, sampun. Jalan jua mendadak. Ini kan sepi. Ya, di sing ada. Yang agung masih sing ada. Barekah penyuluhan masih sing ada. Ini terus satu mriki, Mun. Bagian tiang sareng belit tiang di belakang lagi. Rame sida. Yén kéné té sepi puri, Bli. Aluh maling macelep mai. Apa kuwi jaman jani, Bli? Maling ke maling berkelas. Oh. Maling ada kelasé? Ada, ada kelas berat, ada kelas ringan, ada kelas gunung. Kelas berat, eh? Ya, maling kelas berat. Maling mobil, maling motor, maling gineng, maling balé banjar. Kéngkén maling balé banjar. Berat maling. Men, maling kelas menengah. Kelas ringan. Oh, kelas ringan. Ya, maling kelas ringan, maling jaja. Hah? Jaja lapis, Hah? Kerupuk, pipis. Ah, jaja maling. Kelas ringan. Ah. Yén maling kelas mabulu. Kelas bulu, wé. Maling bébék, maling siap, maling angsa. Hah? Cawak. Ini cawak. Di tengah cawak kan isi bulu. Panyeroné ngejak. Aduh, i sampel nyak i anggrek ini. Wih. Pola anggrek kuluk pada tiba. Ada yang kuluk, kasih sampel nyak anggrek ada. Yén kéné jenengné, potongné, yén cara Cina cocok ada. Cara klepon beli. Klepon? Oh, punter. Teknik tidak beraturan. Cocok. Klepon. Tapi beli. Hah? Diastun bulat kecil tak beraturan, tapi manisnya ada di dalamnya, Bu. Manis ya, Mak. Manis ya, Mak. Tapi hati-hati dengan klepon. Wah, hati-hati, Jorin, Dok. Salah memakan, nanti belepotan di pipinya uyak gula. Yén di pipin iya makecrot gula, wéh. Hah? Ya, sesep kan, Mas. Sesep tidak? Yén beli sing. Ya. Silap. Paling nyilap. Sing kéngkén beli jelék kéné lho. Yang penting nyilap beli luak lho. Kéto-kéto nyak tenang beli cara Sang Hyang Scooby-Doo. Aduh, dandané malu. Beli parekan uli makaung kan? Beli ajak yang tugas SMA kan? Ajak yang beli bakso kan? Bakso beli ngulung kan? Habis atoné, bakso beli amanin cicing kan? Beli ngamah barang-barang. Tunggu sebentar, Beli. Aku bisa jelaskan, Beli. Jeg ci mula ngelah timpal SMA ci. Saja, saja, kamu, Beli. Dingehan penjelasan cang. Dugas SMA to seken cang maan beli bakso ajak ia, Beli. Kéto? Ulung seken bakso cang, Beli. Hah? Tarang seken ka cicing, Beli. Oh, kéto? Nah, sing seken, sing kéto sebenarné to, wéh. Kéngkén sebenarné? Cicing sing magarang ajak cang, Beli. Kéngkén? Nak cang magarang ajak cicing, Beli. Patuh, sing cang persoalan. Jeg ci mula ngelah. Ada maksud. Déné, Beli. Raka joh pajalan, mai sasa kéto, Beli. Ada anak luh teka. Rayunan kata, Beli. Woi. Rayunan, rayunan to. Rayu kéto, Nay. Gending lah rayu, Beli. Oh, nah. Nyén nyampat duran kaja, tiang ampel mabuku lima. Nyén nyampat tiang ibi sanja, ngipi ngantén magalak. Eh, bisa. Ada tiang sing bisa. Bisa nih. Bisa. Nah. Nah, enak. Kété-kété senariné, sok bodak ketinjakin, yén kekéné bikas beliné, nyén kodak penumpangnya. Ah, milu sih lu. Balang minyak kang di mocék, kedis kokokan alih di Blayu. Yén ngenyak ajak mangantén, beli suba mapokok malu. Halo, sila. Bisa, anu kenapa beda tuh? Hah? Yén beli jak potongan, kan biasané potongan beli jak potongan iya, yén dadi mesti kan dadi angka 10. Oh, satu jak nol. Nah, betul. Yén beli jak, ya sing jak 10, ya. Iya, satu koma. Aduh, nenek, nenek apa kata orangé? Dwagung Istri, Dwagung Istri, niki ramé-ramé di jaba. Berarti bola pemenang guli, Beli. Eh, lu yang tepuk ni jenang telepon, maksudnya. Ini ada lain. Awas, ya. Para anjing, ya. Para anjing. Eh, awang, won. Ada buat parah ini, Ci. Apa ada, Iman? Eh, kéné undang benar, benar, dia bilang begitu. Hop, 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 hop. Hop, hop. Dasar tampil, Ci. Terus, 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 Ci. Wah, nih, rasakan, Bli. Adi? Adi, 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 Déwa. Oh, Adi, dah. Datang, gedang, lén, iki motor. Di, eh, kabar. Aduh, dia rapi kan, dados. Wah. Eh, dia maksud lu, Bli. Wah. Adi, punapi nggak tahu, eh? Yang rapi kan, dados, Bli. Oh. Eh, gelah kéné sing dadi, kéné sing dadi, gelah kéné apa kéné dadi to? Gelah, dadi. Wéh, bahasa di Dauk ini. Oh, ngerti, tak ngerti. Apa ngerti, Ci? Takon, tak. Kéngkén kabar, Ci, Tut? MSI, Bli. Oke. Kénten. Masih seperti ini. Eh, cecak bisa. Mana? Beli, kénkén kabaré? Bagus. Wih, apa tuh? Nu amuné angge. Itu bahasa ini. Artinya kita bahasa, eh. Ada yang ngerti? Siap, baik. Nyén ngelah raga ngelah bom. Nyén ngelah bangkiang ngelah beng. Peng, peng, peng. Nyén ngelah muané nyampat. Nyén ngelah susuné rupit. Nyén ngelah rambuté panjang. Kenyang, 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 kenyang. Alam-alaman sakadi angge rujak. Sentul. Déréng pandang kalintang. Ratu-ratu. Dang, dang, dang. Jaka dia beng beli Buddha. Jaka tanah lasar beli mati. Yén sing nemu ati. Tuh, sing mun nyén runa manis malu. Dulu lakon. Ternyata dia yang menang masih. Asal kita ya nyambung. Wah, belajar dulu, Yon, Sa. Sa. Hei. Siap, siap percaya. Aja munyi kuno cara beli. Munyi-munyi rayuan gokal cara beli sing seneng gugung. Anak macan, ada tiang jadi ngidang beli. Isenin orang beli gitu. Udah laku, sing ada. Ade, tetujon beli mai, nya kenang penglamar, eh. Ngelamarnya. Eh, kok menyerahkan diri nih? Nyambok i déwa tetagon beli nih. Yang sing setuju, beli. Eh, yang menyambut tanda tangan kontrak. Nyén nyumbang kontrak, ini. Nak punya aja kok tiang, eh. Tawang, tiang, ini ada. Aku sekan kali mau nih, geng, nih. Nak saya lagi stop nih, ini ada tadi. Lah, stop. Kok geng ada mau lagi? Saya ada ya. Tawang, tiang, ini. Emangnya mau melakukan apa nih? Ih, iko sampun sané maonan, tiang pedalem ngajak beli-beli. Ngajak beli pedalem adi. Sampun tiang ini sampun berbeda gelang. Nyén gegelangané sing jaga beli. Kéweh sekolah beli. Nah, apa gegelang? Apa gegelang? Adi apa gegelang? Kenapa? Yén nyén to ya anu, anu, anu. Yén apa to? Kambing, jaran, bojog. Nika sampun. Kawinan tiang orang apa gegelane? Tak mula saja kok tiange lah tunangan bojog. Beh, cek, tak cek buduh nih. Aduh, aduh, keras. Ampun, Niko, ampun, Niko, ampun. Weh, saya percaya sih. Ayo, ayo, masuk. Percaya. Bener, uangnya. Nih. Jadi, ada. Jangan, jangan mati itu, mati itu. Kamu nih, Raden Sumati. Kéngkén ja kadi rasa sing kéto. Sasukat I Cening Dempo Awang katur dini di puri. Katur dini di karang. Tur maning kasenengan antuk Ida Déwa Agung Istri. Saja. Kéngkén ja kadi rasa iraga tanpa ruang cara jani. Ja kéngkén cara nak sing lah tongos raga dini. Sing taén kena ban ngempu kadi rasa. Oh, nak ruang sing ada kéto. Sakéwala buka wagat to sing kéto. Wagat kéngkén. Nu masih lungsur né artiné sisan-sisan né. Artiné ada pica ning puri, ada tunas kéto. Iya. Yén sing kéto meh kok mabajran Ida Ratu Brana. Kéto. Tau. Makan tau. Éh, to malah makan tau. Makan tau. Sing kéto maulu. Maulu ati. Kéngkén ja kadi rasa mawinan sing kéto to. Oh. Mawinan raga harus bersyukur. Ada pica abedik tunas. Ya, ada pica tunas, yén sing daging. Nah. Cepet wong. Ih, lah, ada kedua dini. Ini kéngkén. Alih, alih, alih. Kéngkén né. Ini yo kéngkén né. Kéngkén, kéngkén, mami-mami sing nawang, kita dua orang enak. Ih, man kéngkén né. Apa masalahné né? Sekatan beli ngaba bojog mai. Abang istri sing taén bakat iring dia né. Ih. Lah, kadenan man kan kéto. Raga, mara, mara saja lima kali ada lima. Aja, raga paling melindungi dini. Sing taén bakat ngajak. Mana nih? Segitu. Menjadi ida abang istri dia né. Sing nawang, mungkin. Jak mapi-mapi sing nawang, terus jak dua orang enak. Apa di bawah saka, jak dua orang jak bojog to. Orang jadi apa? Ayo, ayo, ayo. Udah dingah, dingah, dingah. Ada munyi. Ah. Gini, gini, gini. Oh. Wah, cari. Itu udah malu tuh. Ayo, angkat radio. Beli, nak. Beli, nak, beli, nak. Iya, iya. Umur cuma wayang, wayang. Ada, ada. Beli, kalau udah lah. Beli, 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 beli. Eh, ada, ada, ada. Sing biasané man, apa dana kurang ya, kuman, gitu. Aduh, nak wani. Ada, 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 wani. Orang ada. Méh Ratu. Dia kelen semua dah. Kenyang mas boleh. Ini soleh. Alih gumi saja. Saja. Kalau mau bisa ajak pojok gini loh. Ini buat anu cinta, apa sing bobo cinta itu? Lah iya. Aku sing tepuk. Masa mau tepuk, mas, asal aku semaro, aku ini semaro. Tapi sing enak. Aku sing kamu kan ini. Sedang kasmaran bagi wong. Apa? Apa ada ini ada itu? Memang, memang, memang. Dia jangan. Jangan tepuk kan ada jauh. Lah, kok tepuk mata kan mirip ini, ya? Data-data polisi ini. Takon dong. Anu, Bang, man. Artinya, rencana itu oke tuh. Artinya asal begitu, begitu berat. Nah, sudah peliput dan kasmaran, kéngkén kan ngerti. Artinya pang detail, tak pang. Tiang dumun nak pragina suling nikah. Oke, kita apa? Kéngkén bujang. Nah, kéngkén dong, kéngkén nak nyuling. Oh, aja. Ini bujang, nyuling, nyuling. Oh, kéngkén dong, aja. Ini upin, ya, tiang boleh upin ini Pak lain, gitu dong. Ulian ya memet dadi apa? Terus dadi juru suling. Nah, di puri sing ada, bujang. Ah, ya, ini dulu. Di mancang belang sederhana kon. Yang nah saja putus. Aduh. Resan cing lah, uruk aja. Tapi lah, uruk aja. Aduh. Aduh, nyet. Pang kuda pun. Pang kuda pun. Pang kuda pun munggah aku. Pang kuda pun munggah. Wes kéngkén. Kerap saja itu. Ini dong. Apa beli sang kono, beli sing tanpa kene ndi to. Saya blok nak bawa ini rasa bangsa. Beli kan tidak menemani kan tuh. Kaya malam, kudang tiang mati. Sajabaning pin malam. Dia berat nih. Aduh, aduh, ayo kolong, kemudian dia matri nak besi nih, kau. Nak pecah belah, nih, kau. Aw, mau ini bolong balik. Jalan Bali. Ya. Bang ngomong, ah. Cai, cai, cau. Wah, iya, betul. Cai, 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 kita nak cau. Ini, ini. Bujang kan ini? Nyago saya. Ayo, kan. Ini, anu, anak anu, kénten sebenarnya, nah, mau kan, anu. Wah, cai. Siap. Wah, udah kumis yo, eh. Eh, kéngkén. Yang malu, yang malu. Buat sawat udah aku jadi deh. Kéngkén, Cina. Weh, kéngkén ya, bok, bro. Lu kéngkén nih, boy. Yang malu, nak kumis aku udah lawak, gimana? Jak, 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 niki, botu. Niki, boné pasuk bojong-bojong. Jangan-jangan aku nyaca bojong, jangan. Wah. Ini, cai. Cai, boné nyagor-nyagor ini, ya. Bisa apa? Loh, ya, tidak, loh, itu ada bojong, tidak, loh. Ah. Eh, cai. Tidak, niki, botu. Keberanian. Wah. Édan, eh. Duh, cek, cek, cek ini. Nah, gua saja jadi mémén nih, ya, Mas, ya. Nah, nah, nah. Jadi gua di belakang, di belakang. Di belakang. Ayo, kawan. Iya, yang ini. Adi cening dini mabiayuhan. Ci lantas naké ka purian. Béh, jeg kenyem-kenyem cara bareng awak. Renyah raosé ilang ka bilbil. Bu, okah ibu iyané galuh ijo. I Cening Galuh tatagon I Déwa, nak di gedongan nyantos di. Brek. Tawang ibu yang di gedongan nyantos itu. Oh. Bedak pocong, bedak pocong. Tawang. Sing ibu percaya, nih. Indayang yakin, nih, boya panyeroan-panyeroan ibuné dadi saksi. Pocong, pocong, itu pasung, pocong, pocong. Pasung. Wah. Eh. Sorry ya. Biar saja kita banyak ibu kadang-kadang. Oh, kita orang tua sida, mawali-wali sejati. Beres. Beli. Sira sangka ibu pocong. Sira né cingak ibu bojog ya punika. Titiang kabayang ingkang sios wantah putran ibu ring jagat kauripan, titiang. Rauh mriki. Ibu, titiang sapangrauh titiangé mriki nénten wénten tios duaning manut sakadi daging panyumpenan titiang. Isin titiang, saja. Ah, saja. Ida Sang Raja Déwata ngrauh rika ring pangipian tur mangkin ngenicain arin Idané kawéntenan riki ring jagat kauripan nénten wénten tios kan manungguh cokor ratu. Nggih, saya wangi. Kémaon majalan antuk Empu Awang kadi sapunika, Ratu. Nika satmaka jalanané mangda prasida kacunduk ring okan ibu kadi sapunika. Ih, dong galangan cening nembang pemilu. Bu, ngrasa bengong titiang ngantenang pidabdab Sang Raga Wikan. Nénten ja bojog cingakin tekén jani galuh. Nanging sira sané wénten ring ipun i bojog. Saja to, Beli. Boleh makan, beli. Itu tamu. Saja, saja bojog, saja cingakin satu. Betul. Walau aku ada di tengah bojog, betul, itu ada cingak. Sing kesing niki. Benar. Oh, betul, cara beli itu. Tepuk cingak aja beli kéné, Bang. Ah. Sing tawang siapa di tengah nih? Betara Indra. Apa Betara Indra? Betara Indra. Oh. Sing Betara Indra. Oh. Indra Panarawana. Apa tuh? Indra aja. Suba pireng itu kalau bisa. Nah, itu jalaran pang matemu. Adi, putraning kauripan déwa. Kemulane déwa mula ané kemang. Tau kemulan kauripan, yén déwa tau kapenjaran. Nah, ento madan Titel Purana. Boleh masih begitu. Yén punika. Nek jani suba pada andung, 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 ngajak beli, ngajak dagang. Ane jani, di puri buin malih batu baosan. Yén kéto, cumpu titiang lumayan. Oke, sida. Inggih, Ida Dané sareng sami, kadi asapunika diwau utsawa arja plastik olih Duta Kabupatén Badung. Matur suksma antuk pangrauh Ida Dané para penonton, pecinta dan pengamat seni sané wangiang titiang. Taler nénten lali titiang